Sslam ɛlikum, azul fell-awen, a Leqbayel s umata, ansuf yes-wen. S lferḥ d ameqqran ara mlaleɣ did-wen deg la vidéo-ayi. Aql-i tura deg wusu, ttnehlakeɣ s wammas-iw, sɛiɣ l'hernie discale ur ken-ɛniɣ. Xemmemeɣ, nniɣ-as, ma qqimeɣ kan akka deg wusu berkeɣ kan, ulac lfayda, meqqar ad farṣeɣ taswiɛt, ad xedmeɣ avidyu-agi, ad d-inin lḥaǧa s wacu ara d-nesfayed, ncallah. Tikkelt-agi, bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef temsalt iqqnen ɣer tutlayt. Akken tɛelmem ayetma, tamurt n Tmazɣa s umata, deg wasmi tecfa ddunit, xilla leǧnas i d-iɛeddan fell-as s stiɛmar. Bdu-tt kan deg Ifniqen, les Phéniciens, ɣer les Romains, ɣer les Vandales, ɣer les Byzance, ɣer Waɛraben imselmen, ɣer les Espagnols, ɣer Iterkiyen, alammi d Iṛumyen ɣer taggara. U stiɛmar mi ara yekcem tamurt, ur ikeččem ara n teswiɛt wa d-iffeɣ am inebgi. Stiɛmar yettɣamay xilla d yiseggasen neɣ d leqrun maṭi. U mla ccek lmedda-yi takemlant tettaǧǧa-d later-is deg tmurt-nni, ɣer cceɛb-is, deg yal aḥric. Tamurt n Leqbayel, akken tɛelmem, tezga-d ɣer lebḥer, u lebḥer d abrid isehlen ansa d-ittekk uɛdaw. Ilmend wakka, tutlayt taqbaylit xelṭen-tt xilla n wawalen n tutlayin tiberraniyin. Amedya, f acu i bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ass-agi, awalen n tterkit. Tterk tekcem-d ɣer Lezzayer deg tazwara n lqern wis 16. Ssebba d Izzayriyen i s-iɣran i wakken ara ḥadden deg les Espagnols i d-iheǧmen ɣer tmura n Tmazɣa, mbeɛd mi qecɛen imselmen i llan deg Landalus. Ihi, qqimen dayi azal n tlata leqrun u zzyada. U tlata leqrun ay aytma, nenna-d d xilla, ǧǧan-d later-nsen. Amedya, imeslayen n tterkit i d-ixelṭen deg teqbaylit, jemɛeɣ-d akka kra n wawalen, ahat d abrid amezwaru ad tɛelmem belli n tterkit. Amedya, lbaqlawa. Lbaqlawa d lgaṭu i llan tessnem-tt merra, ttawin-tt deg teslatin, tessen-tt xilla deg Remḍan surtout, imexdum s urekti, d lkawkaw neɣ d lluz s tamemt. Laṣel-is n Tterk, d nuni i ɣ-t-id-iwwin ɣer da, akk lwaḥid qelb lluz. Ar tura, win iruḥen ɣer Tterk, ad isel i wawal-ayi, kif kif akken i t-id-neqqar nekni. Mxalaf ciṭuḥ kan deg lḥerf, nekni neqqar baqlawa, nuni qqaren baklava. Neqqar daɣen balak, ma yili nebɣa ad d-nini ahat, ahat ad d-yas neɣ ur d-ittas ara, balak ad d-yas neɣ balak ur d-ittas ara. Balak ay daɣen d awal s tterkit. Neqqar lbaylek, wayi nessexdam-it mliḥ mliḥ, abrid lbaylek. Lbaylek lmeɛna-ines d ddula, s lluɣa taterkit. Neqqar lbacmaq neɣ tibacmaqin. Llant kra leǧwayeh n tmurt n Leqbayel anda s-qqaren i les sandales, qqaren-as tabacmaqin. S tterkit daɣen. Neqqar ibeqrajen. D acu d ibeqrajen? S tterkit lmeɛna-ines abriq, neɣ taṣeffayt n latay, neɣ taṣeffayt n lqahwa. Neqqar-d iqbac uxxam, neqqar-asen ibeqrajen. Netta abeqraj d tabriqt-ayi n latay neɣ n lqahwa. Neqqar lɛebd ma yella yiwen d abuneyyi wakka neɣ d aɛeggun, neqqar-as d abudali. Abudali d awal aterki. Neqqar daɣen lburak. D yiwen ṣṣenf n lmakla daɣen i ntett surtout deg Remḍan, yettmaga-d s iwriqen n urekti, semtuttun zzi-s lḥaǧa akka i zdaxel-is d aksum neɣ d afermaj neɣ d sselq. Awal-ayi daɣen d aterki. Neqqar apapas. Apapas yusa-d deg tterkit, lameɛna laṣel-is d lpap. Deg wawal lpap. Lpap-ayi d lecyax-nni imasiḥiyen. Lecyax imasiḥiyen sɛan awal aḥlawan s wacu i d-ssekcamen imdanen ɣer ddin-nsen. Sɛeddin les cadeaux, meslayen lɛali, leqder. Ihi, tayi ḥesben-tt imselmen belli d tiḥerci s wacu ad d-skecmen ɣer ddin-nsen. Umbeɛd kra win iḥercen qqaren-as wayen d apapas. Ihi, apapas yusa-d deg tterkit, meɛna laṣel-is deg lpap. Illa daɣen wawal aṭebsi. Neqqar taṭebsit, aṭebsi, taṭebsit. Wayi s tterkit. Lmeɛna-ines taqessult ufexxar akka tameqqrant. Neqqar daɣen tteẓḍam. Tura nessexdam aportefeuille, zik-nni mugam aportefeuille jemɛen zi-s idrimen. Neqqar ttelwa, llan wi s-iqqaren sseḥt, sseḥt lqahwa. Ayen d-ittɣaman lqahwa s tterkit. Neqqar ičabčaqen. Ačabčaq s tterkit. Lmeɛna-ines, kra yellan lḥila i ssexdamen deg uxxam, d iqbac, temmug cylindrique, tdewwer, ama mexdumet s wuzzal neɣ s lḥelya neɣ s usɣar. Neqqar daɣen ttuqcir, s tturkit daɣen, ṭabacir, s wacu i kettben lecyax deg lkuliǧ, taggara tura kettben s lmarkeur, qrib ad idispari. Ṭabacir, s tturkit. Dderbuz, d abalku, s tturkit. Dderbuka, s tturkit daɣen. Llan lehdur i d-ikecmen s tturkit f sin iberdan. Swa win ten-id-itturkiyen direct deg lluɣa-nsen asmi d-kecmen ɣer da, swa llan uqbel ad d-kecmen Itturkiyen, xaṭer kecmen-d uqbel ɣer tutlayt n taɛrabt. Taɛrabt tezwar-d taturkit ɣer tmurt-nneɣ. Ddulma. Ddulma daɣen s tturkit. Leǧwaz-nni anda ssexdamen lxeḍra, taɛeqqayt matalan n lbaṭaṭa neɣ lgurjiṭ, ad ikerbeḥ d ayen llan zdaxel-is, wa t-iččar d aksum iẓḍan neɣ d lḥut neɣ d ayen naṭnin. Dduzan, lmateryal daɣen, dduzan s tturkit. Tarecta, lmakla i nettɛeddi nekkni neqqar-as timqeṭṭeft. Llan wid i s-iqqaren tarecta, awal-ayi s tturkit. Timqeṭṭeft s taɛrabt, yaqṭifu, yeɛni d agzam i yennegzam. Neqqar bezzaf. Bezzaf daɣen ur yelli deg taɛrabt, ur yelli deg tefransist. Awal-ayi n tturkit, zeɛma ticki xilla, aṭas, neqqar bezzaf. Neqqar s teqbaylit daɣen i yiwen n ṣṣenf n les jouets fiɣ netturar asmi nella d imeẓyanen, taẓebẓaft. Tadimt akka-yi n tqerɛunt lgazuz, ad tt-nesbeṭ, ad tt-neddez, ad temmag d taṣubant, wa s-nɛell sin ineqqiren deg nnṣaf, wa d-nsukk lxiṭ, u ndewwir-ihen akka-yi, tesɛeddi-d ṣṣut, neqqar-as taẓebẓaft. Yusa-d ẓebẓafa s tturkit daɣen. Neqqar daɣen zerb, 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 yeɛni aɛjel, ɣṣeb. Yekkes-d daɣen deg tturkit. Tella ẓẓerna. Lɣayṭa s tturkit isem-is ẓẓerna. Lḥaǧa nniḍen daɣen yellan tessnem-tt mra, tessnem-tt mra, surtout deg Remḍan, atan qrib iteddu-d deg lxir d lehna, zlabiya. Llan wid i d-iqqaren zlabiya-yi yella deg zzman uqbel Tturk. Qqaren-d Zeryab, mettlen-tt ɣer yiwen ucennay iɛac deg Landalus. Yettas-d daɣen iẓra-d tamurt n Tmazɣa, isem-is Zeryab. Qqaren-ak ɣur-s i yeqqen wawal-ayi n zlabiya, lameɛna i t-id-iwwin, lmakla-yi n zlabiya i t-id-iwwin mucaɛ deg tmurt n Lezzayer d Tturk. Illa wayen imi neqqar ẓẓenǧar. Ma yella yiwen iwsex mliḥ mliḥ, qqaren-as ixnunes am ẓẓenǧar. Ẓẓenǧar-ayi d la couche-nni i yettkubrin akkenni lḥaǧa n nnḥas. Ad tafeḍ temmug d tazegzawt am rrbiɛ, ccɣel la poudre, tɣellef iqudas n nnḥas, le cuivre. La couche-nni imi qqaren ẓẓenǧar. Illa wawal uẓawali. Yeɛni d ameɣbun, ur nesɛi cci. Qqaren-as aẓawali, awal-ayi s tturkit. Illa wayen i cfiɣ nessexdam-it daɣen zik-nni, neqqar ssappa. Ssappa d yiwet n teswalt, ẓeṭṭen-tt-id s udles d nnilu, tesɛa tadimt. Qqaren-as ssappa, wayi s tturkit. Illa daɣen usenǧaq. Tura nekkni, asenǧaq s tturkit, lmeɛna-ines taɛellamt. Deg lǧiha n la Grande Kabylie, mazal ar tura qqaren asenǧaq, nekkni neqqar taɛellamt, deg la petite. Asebsi, la pipe-nni i ssexdamen yan ittessen ddexxan-nni n cceɛra, asebsi s tturkit daɣen. Neqqar daɣen ssraya. Ssraya, yeɛni d leqṣer, lpalais. S tturkit isem-is ssraya. Llan wid i s-iqqaren s teqbaylit ayen i yesɛa d lfirmat d ssraya. Neqqar sniwa. Sniwa daɣen, mačči s taɛrabt, mačči s teqbaylit, mačči d tarumit. S tturkit. Neqqar acerbiṭ, acerbiṭ n waman, acerbiṭ neɣ ccarbat, zik i d-kksen awal n ccarbat s taɛrabt ddarǧa, neqqar kuni s teqbaylit acerbiṭ. S tturkit daɣen, d aman iẓidanen i s-nesxelṭen sskeṛ d akka d lqareṣ neɣ d ččina, qqaren-as acerbiṭ. Illa wayen i yeqqar daɣen-nni ccercif, llebsa, lexyaṭa-yi n lxalat, ad tafeḍ rrif akka n yiri, neɣ qqaren-as ccercif. D taceṭṭiṭin-nni i dewwren akk, akken i mtuttlen akken deg rrif n tqendurt. Neqqar daɣen ccuca. Ccuca d acekkuḥ mi ara i d-iɣlin akka ɣef uyendur, yettwagzem, yeɛni ṣṣuban. Wayi daɣen ccuca-yi tetterkit. Illa, neqqar daɣen ccira. Ccira d yiwen n ṣṣenf n lkif. Neɣ ẓẓeṭla qqaren ccira s tterkit. Ḥacakum, ḥaca qedderkum, daɣen neqqar ccicma. Win immugren wayeḍ iɛuq, qqar-as ay aqemmuc n ccicma. D ayen d les toilettes, ḥacakum. Awal-a ccicma s tterkit, les toilettes s tterkit. Tella ṣṣamṣa. Ṣṣamṣa d yul. D yiwen n ṣṣenf n lgaṭu daɣen. D awriq urekti, ad ittemtuttul, ad yesɛu tlata tqerniya, ttɛeddilen-as umbeɛd s uɣlif n sskeṛ, wa yeqqaren ṣṣamṣa. Ṭṭas. Ṭṭas n waman, ṭṭas n zzit, ṭṭas uyefki, ṭṭas daɣen s tterkit. Ṭṭawa, s wacu i nqellu lmakla. S tterkit daɣen. Aṭerbuc, d tacacit-nni yesɛan akkenni tacekkuḥt akka i tazeḥḥaft. Aṭerbuc, mechuṛ, tettlusen-tt Iṭerkiyen, lwaḥid d tmura akk anda kecmen Iṭerkiyen. Tunes, Lezzayer, Maṣer, Libya, akk, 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 jbed akkinna. Taggara-yi daɣen Lmerruk, malgré ur kcim ara Tterk ɣer Lmerruk, mais llan leḥwayeǧ i iruḥen ssayin ɣer ɣur-sen. Lɣayṭa, lɣayṭa daɣen s tterkit. Aɣenǧa, lmawa, mi qqaren imexdumen s lferfuri. Lferfuri d afexxar-nni amellal i yettwaxedmen l'origine-is deg tmurt n Ccinwa. Lxezf ṣṣini. S teqbaylit neqqar-as lferfuri, mi mačči d taqbaylit, nenna-d yusa-d deg tterkit. Lefnar, qqaren-as udem-is ittfeǧǧiǧ am lefnar. Lefnar d ṣṣemɛa-nni i ttilin akken f rrif n lebḥer, ittak tafat i lebwaber deg ṭṭlam. Lefnar s tterkit. Neqqar aqeddac. D axeddam i d-ttawin imdanen, iqeddec-asen deg uxxam. Lgaraguz, tipupilin-nni i s-ddawen akken s isɣaren neɣ ttḥerriken-tent s ufus. Lgaraguz, s tterkit. Yella ukrafaj. S wacu i ttṣewwiṭen lmal akka, neɣ ttɛaqaben zzis aneḥbus. Neqqar agurbi. Axxam illan mexdum kan akka s wakal d ublaṭ, lqermuḍ, agurbi. Deg llebsa, neqqar daɣen aqefṭan. D yiwen n ṣṣenf n lexyaṭa, laṣel-is daɣen d aterki. Neqqar daɣen lkasa, s wacu i nteccef, i nettḥukku lbad-nneɣ. Lkasa-yi daɣen s tterkit. Lkalmar, d yiwen n ṣṣenf daɣen n lḥut deg lebḥer, qqaren-as kalmar. Laṣel n wawal-ayi daɣen d aterki. Lmeɛdnus, d aterki. Llan di neqqar daɣen yah, ma yella lḥaǧa yuhem deg lḥaǧa-sen, yah, wayi daɣen-nni qqaren-tt-id Iterkiyen. Xilla lehdur ittfakan s J. Laṣel-nsen n tterkit, am uqehwaǧi, asexnaǧi. Neqqar daɣen lfertuna. Ma yella terwi akk lḥala, qqar-as tekker lfertuna. Yeɛni l'anarchie, lfawḍa, i d lfertuna, s tterkit. Deg dduzan akka i nessexdam daɣen i uxxam, i lxedma, lbala. Ad tqellbeḍ winat, ur tettafeḍ ara lbala deg tefransist neɣ deg taɛrabt. Lbala s tterkit. Ačeppun, tamenguct, i ttɛelliqent lxalat deg imeẓẓuɣen-nsent, tamenguct daɣen awal-agi s tterkit. Zzerda s tterkit. Taqmeǧǧet, taqmeǧǧet neɣ lqemǧa, d tabluzt. Balak ara tekkes-d deg lqamiṣ, qqar lqamiṣ i d amezwaru, yeɛni deg taɛrabt. Même les Européens, la chemise, chemise s l'anglais, chemise s l'anglais, s tefransist, chemise, icubeh akkit ɣer lqamiṣ, lqamiṣ i d-ikkes. Win immugren wayeḍ daɣen, ma yella yiwen d nniya, d aɛeggun, qqaren-as ṭṭneh, iwaḥ-d ṭṭneh. Ṭṭneh-ayi, d ccɣel ad d-nini d ibiki-nni neɣ d uzzal-nni i llan f rrif lmerṣa, tteqqnen ɣur-s lbabur mi ara d-ires, bac ur yettḥerrik ara, ur t-ttawin ara waman. Ad iqqim iqqen ɣer ɣur-s d ibiki. Qqaren-as ṭṭnaḥ. Ihi, d wiyi kra kan imeslayen i d-xtareɣ deg tutlayt taṭerkit i ixelṭen nessexdam-ihen deg teqbaylit. Ssarameɣ, ncallah ad ilin, yeɛni, ɛejben-awen, tesfaydem zzis, ahat llan d abrid amezwaru i tɛelmem belli d awal n Tturk. Ncallah, ɣer les vidéos i d-iteddun, ad d-xedmeɣ akka kra daɣen n wawalen deg tutlayin nniḍen i d-ikecmen ɣer teqbaylit. Kra wass daɣen ad d-rnuɣ, ncallah, la vidéo deg imeslayen i llan deg tmaziɣt neɣ deg teqbaylit, kecmen ɣer tutlayin nniḍen. Iwacu d nekkni kan ara d-ittawin, est-ce que nekkni ur nesɛi ara daɣen lehdur i nefka i tutlayin nniḍen? Uqbel ad ifak la vidéo ayini, ssarameɣ ad ɣ-tekkurajim. Akken teẓram la vidéo i tettaṭṭaf kra kan akka n ddqayeq, lameɛna yettɛettib mliḥ mliḥ deg lmontaj-is, deg uheyyi lehdur ara d-nini, yettɛettib. Ma tebɣim ad ɣ-tekkurajim, ad tɛeṣrem dinna deg lbuṭun-nni abonné. Ma tennim-aɣ-d akka kra n wawal lɛali daɣen, comme commentaire daɣen-nni, d ayen issefraḥen. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa.